Ia mo le silafia e lau Afioga e sao lelei. So o au le molimau ola i le taimi na tupu ai le faalavelave lena o le E mafai la ona e faamatala e oe ia le mea sa e vaai ai i lena aso. Ia, faafetai mo le faafesili. Ia o le o lou molimau sa ona ou savali mai e taofi ia taavale ne i te i ua afaina lou paipa. I lau paipa. Ioe, aua ou te iloa ua talu lava ona fai le galuega afega i le mea lea ua i ai, ua toeitiiti ova ma le 10 talu ona leaga lou vai. Ia o le ala la lena na ala ai ona ou savali mai i taavale faamolemole tautuana lou paipa. Ia ua tatou silafia foi, ia ua taugata foi lenei soifuaga ua e le o toe tutusa foi ua utiuti foi le faasoa. Ia o se tali atu lena lau fesili. O le a la le mea na tupu ina ua e vaai ai i lena aso? Ia, faafetai mo le fesili. Ia o le manatua lea na ou talanoa i matai afega i lou paipa, ae vevesi mai loa tua o lou umukuka i le uso lea o si ou tinā lea na faatoa uma atu nei lana molimau. Ia, o se vaaiga e matuai faamomoiloto ma se vaaiga o mafaufau e le oo i ai, e le tilotilo ai lou fanau. O upu na lafo, o tala, ia, o faatinoga foi sa ou vaai ai i lea aso, ia e lalona le maopoopo i le loto. Peitai ane, ia o le taimi lea na matou talanoa ai ma matai ia o vevesi pea, e pau le mea na ou momoe ai i tua, ina ua ou faalogoina le valaau a Ken, e pue mai le tamaitiiti lea e aumai saisai. O lau tama la? Ia, o lou atalii lea na tau pue e le au aumaga afega ae saisai. O le ala la lena na ala ai ona ou valaau mo se fesoasoani, peitai ane, e laiti lou fanau. E laiti lou fanau, o le ala lena na ala ai ona ou valaau ia Faka, ia Faka Vole, ia Faka Voi, faamolemole, e fesoasoani mai ona ia le taitai aumaga afega. E leai sou galuega e mafai ona e ausage lou aiga. Ou te le manao i le ituaiga mea lea ia tatou tagata matutua e fai, ae aafia ai tatou fanau. O lou popolega la na ala ai ona ou valaau mo se laveai mo se fesoasoani, ona o lea la a fua foafoaga, ae le i fai misa. O le a le matua o lou alo lea na O lou atalii lea na tau saisai i afega lea ua 14 nei ona tausaga. 14 tausaga. Ioe. O le a le mafuaaga la nei na fai lea fuafuaga e tau saisai lou atalii? Ia, e faafetai lava mo le fesili. O le mafuaaga na ala ai ona tau saisai i afega lou atalii, manatua ua faaleaga lou fale, ua faaleaga e afega lou fale, pulei i lalo lau sink lea na i ai uma i luga o ipu taei. E pei o le mafuaaga na ala ai ona pei e kiga lou fanau, ona ua faaleaga mea totino e pele foi ia au ia, mea aoga e pele i lou fanau. Ia o se fesili, o se tali atu lena i lau faafesili. O le uso o lou tinā lea faatoa maea nei a savalia? Ia, o lea lava. Na e faalogo i le folafolaga lea na taua e kipikipi se i tulou le faafofogaaga a le atunuu. Ia, faafetai mo le fesili lau Afioga. Ia, o le o au le molimau ola aua o au le na faalogo ma ou vaai tino i ai i le taimi na faatino ai le folafola, ma le taimi na ou tilotilo ai i le alii lea o ma le alii lea o Iu, lea sa ia valaauа le tala lea e le uso lea o lou tinā, e pe manao e pue mai e kipitipi ninii le gafi se i tulou. E ke kau loa ke ia le tamaitiiti lea o Iu? O le alii o Leauvaa. Oi, o Leauvaa le sootaga o lona tinā. A o lona grandfather o le Afega. O le ku'u o Afega, o le lou malamalama lena i ai i le alii lea o Iu. O a ni lagona ia te oe i lenei taimi? Ua e mafaufau e te agai i le Tulafono ona o le faaleagaina o lou fale ma au meatotino aemaise le fuafuaga lea na tau faatino ai lau tama 14 tausaga. Ia, faafetai mo le faafesili. O lagona na, o lagona na, o lagona o le fia maua se fesoasoani. Ua Tuia lou loto. Ua matuai, ua otia lou loto ona ou le mafaufau e oo i ai lou fanau ma tilotilo ai i vaaiga faalealofa nei. Peitai ane o le taeao tupu le faalavelave a. A o le afiafi le na ou oo au na ou sulu i le ofisa o leoleo mo se fesoasoani mo a'u. Ioe, o lea la ua uma na oo atu foi i le ofisa o leoleo ma faaulu lau tagi a. Ona ua faaleaga au meatotino a. O mea e pele ia a'u ma la'u fanau. Ia e peitai ane, ia, ua le ia ua lagona lava le faanoanoa ua oo ai i ipu a e faaaoga e la'u fanau ua taʻe. Ia peitai ane o mea e totino e Faaaoga mo le aiga. Suegata a. Ia peitai ane o tatou i le vaitaimi lenei ua utiuti lava le seleni, ua utiuti le faasoa, ua tele le mau mea e fai ma a. Ia o le agaga lena na ala ai ona ou sulu i le ofisa o leoleo mo so'u fesoasoani mo a'u a. Ia o le tali atu lea i lau faafesili. Ona i se isi mea e te fia saunoa i ai? Ia faafetai lava mo le avanoa. Ia ou te iloa e tele lava mea e a e lalona ai le ootia o le loto ma e manaomia ai foi se fesoasoani a. Ia e pei la o nei eleele ua matou nonofo ai a, o eleele na feola mai ai tuaa o matou tuaa. Lea ua fai-i-lagi le folauga, tutupu ane matua o matou matua a. Ia e oo foi la i matou matua, o lo o lagomau pea lava i eleele nei. Lea foi la ua matou feola mai matou ma matou fanau, o lenei lava e matou te nonofo ai lava, ia ae peitai ane, e lalona le faanoanoa e faalala lava le pule afega fai mai o matou na matou tafefea mai Tauluapupu a. Leaga le matou nonofo ai matou fale, o eleele o eleele tauafega a. E pei o le isi vaega na na lalona ai le leo o le aso lea na vevesi ai, ona ua faapea mai, e pau lava mea matou, na matou nonofo ai matou fale, o matou na matou tafefea mai Tauluapupu. Ia e pei o le agaga lena e lalona ai le ootia o le loto ma le mafatia i lenei taimi. Ia o le tali atu lea i lau faafesili. Malo lava, faafetai tele lava. Ia le taimi foi ua taunuu mai ai, ia ua alualu galuega a faiga latou ia ma faaleaga uma foi lava, ua tatifi i lalo tapaa. Ia e gata i lena, ia sa i ai kona kukama, tama sa i i e pito le. Kona kukama? Ia e le o aafia le auala ae na tipi foi lava e le au afega. Ia le